وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وذوي القرعين وجميع المسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح من أنفق أمواله وجهد أنفسهم إلى هذا المسجد ثم إلى أرواح سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى أرواح الشيخ محمد سلمان المدني ثم إلى أرواح سيد الشيخ محمد أرشد البنجري ثم إلى أرواح الشيخ بشر أنور بن حجي إسماعيل البنجري ثم إلى أرواح سيد الشيخ محمد شرواني عبدا بن بانغير والشيخ محمد سيد ثم إلى روي الشيخ محمد زيني بن عبد الغني ثم إلى روي الشيخ أحمد مستاني بن أسنبي ثم إلى روي الشيخ أحمد بكر بن حجي إيمان الدين والشيخ محمد الشيخ أحمد سيفتي النور بن حجي محمد ثم إلى روي مصنف هذا الكتاب والشيخ أحمد الرملي والشيخ أحمد المهي والشيخ أحمد الزهير شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. ويحرم بالجنابة ثمانية أشياء ما حرم بالحدث وهو الخمسة المتقدمة والسادسها قراءة القرآن ولو بعض آية لقوله صلى الله عليه وسلم لا يقرأ الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن. Alhamdulillah, pada malam hari ini dengan berkat limpahan taufik dan hidayah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat kembali bersama-sama berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita malam hari ini dapat kembali sama-sama menuntut ilmu agama. Semoga mudah-mudahan majlis kita ini selalu diberkahi, dirahmati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, pada pertemuan yang minggu tadi kita membicarakan tentang apa-apa yang haram, dilarang bagi orang yang berhadas kecil, yaitu 5 macam. Nah, kalaunya untuk orang yang junub ini bertambah 3. Jadi wa yahrumu bil janabati, haram dengan sebab junub. Junub ini ingatakan 2 semalam. Pertama keluar mani itu junub. Yang kedua masuknya kepala zakar ke kemaluan perempuan, itu juga junub walaupun kada keluar mani. Jadi bisa aja kekanakan itu junub. Nah itu walaupun kada keluar mani bisa aja. Nah, haram dengan sebab junub ini 8 perkara. Pertama, ma haruma bil hadasi, apa-apa yang haram dengan sebab hadas kecil semalam, yaitu 5. Wa huwa al khamsatul mutaqaddimah, yaitu 5 macam yang terdahulu. Yang pertama sembahyang dengan segala macam-macam sembahyang, baik sembahyang wajib atau sembahyang fardu kifayah atau sembahyang sunat atau yang seumpama sembahyang semalam, yaitu sujud syukur dan sujud tilawah.
juga haram bagi orang yang kada berwudu, jadi wajib berwudu. Yang kedua semalam yang haram bagi orang yang berhadas kecil yaitu tawaf. Yang ketiga khutbah Jumat, khutbah. Yang keempat menyentuh mushaf Al-Quran, lembaran-lembaran Al-Quran. Yang kelima membawa Al-Qurannya, membawa mushafnya. Nah, orang yang junub haram juga itu, haram juga. Jadi junub di sini dikategorikan sebagai hadas mutawassit, hadas pertengahan, karena larangannya 8 aja. Karena haid kena 10 di sini. Kalau haid 10 kena, itu hadas akbar namanya. Nah, yang keenam wasadisuha, yang keenam yaitu qiraatul Quran. Orang yang sedang junub itu haram membaca Al-Quran. Sama orang haid dan nifas masuk juga di sini. Kena. Walau ba'da ayatin, walaupun sebahagian ayat. Di dalam itu walau harfan wahidan, walaupun satu huruf tapi niatnya membaca Quran, hukumnya haram juga. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la yaqra'il junubu atau la yaqra'ul junubu walal haidu syai'an minal Qur'an. Jadi bacaannya bisa yaqra'u, itu nafi jalannya. Kalau la yaqra'i, lanya la nahi jazam. La yaqra'il junubu, kalau maknanya nahi, larangan, jangan membaca oleh orang yang junub, walal haidu, dan jangan juga membaca orang yang haid, syai'an minal Qur'an, sedikit pun daripada Al-Quran. Illa mastusniya minhu, kecuali bacaan yang dikecualikan daripada Al-Quran. Artinya bacaan itu bisa Quran, bisa kada Quran. Katasmiyati, seperti bacaan Bismillahirrahmanirrahim, itu kan satu ayat daripada Al-Fatihah. Al-Quran juga tapi kalau niatnya zikir, membaca, mengambil berkat bismillah, boleh aja. Hendak makan bismillah, orangnya junub, nah itu boleh aja asal niatnya zikir atau mengambil berkat. Inda betida'il akli, di ketika memulai makan, wa nahwihi, dan seumpama makan, minum, hendak guring, bacaan Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, orangnya junub, asal niatnya aja niat zikir, atau kada berniat sama sekali, kada ada niat apa-apa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau niatnya membaca Al-Quran atau niatnya membaca Quran dan zikir, nah, dua niatnya membaca Quran serta zikir, nah ini haram juga nih. Jadi nang kada haram tadi niatnya niat zikir atau kada berniat apa-apa, itu kada haram. Kalau berniat membaca Quran haram, kalau niatnya membaca Quran serta zikir haram. Walhamdulillahi rabbil alamin, misalnya lagi, dan membaca alhamdulillahi rabbil alamin inda tamamil akli, di ketika selesai makan. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hati ini salah dengar orang, siapa meninggal aja. Ini pengajian ya Allah, lain pengumuman lain. Dan membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Indal musibati, ketika mendapat musibah. Kada mesti kematian pang musibah itu, kebanjiran, kebakaran itu musibah juga, garing musibah juga. Kada mesti meninggal, cuman pada kita ini bila innalillah tuh mati itu pang dah. Kada tahu ai. Nah, padahal innalillahi wa inna ilaihi raji'un itu ada di dalam Al-Qur'an. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, itu ada di Quran. Cuman kalau menyambat untuk niatnya zikir atau mengambil berkat saja, nah itu, atau memang kebiasaannya sudah ada niat Quran, nah bila dengar musibah bacanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa indar rukub, dan ketika berkendaraan. Ulang, ada juga bacaannya di Quran juga ada, tapi niatnya zikir atau doa, ada apa-apalah, zikir atau doa. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Maha suci Allah yang menundukkan bagi kami akan ini kendaraan, wa ma kunna lahu muqrinin, dan bukanlah kami yang menundukkannya. Artinya kita ditolongi Tuhan dalam berkendaraan kita. Nah, jadi ingat ketika berkendaraan itu ditolongi Allah Ta'ala. Nah, bila sampai, alhamdulillah sampai dengan selamat. Nah, yaqulu dzalika biqasdit tabarruki, membaca ia akan yang demikian itu dengan niat atau tujuan tabarruk, faqat mengambil berkat saja. Aw la yaqsidu syai'an, atau tidak berniat sedikit pun, kada berniat napa-napa aja kita. Nah, amma idza qasadal Qur'ana wahdah, adapun apabila berniat ia membaca Quran saja, au ma'az zikri, atau beserta zikir. Nah, membaca bismillah tadi niatnya membaca Quran. Nah, atau baca Quran sekaligus zikir. Nah, fa innahu yahrumu, maka sesungguhnya ia haram. Nah, di kata-kata fa innahu yahrumu fasuwaru arba'un, ya, maka gambaran masalah di atas ada 4. Yahillu fi sintaini, boleh membaca bacaan itu tadi pada 2 perkara, yaitu qasdut tabarruk, nah niatnya mengambil berkat, zikir, doa, itu termasuk. Aula yaqsidu syai'an, nah yang kedua tidak berniat apa-apa, kada ada niat apa-apa. Niat zikir kada, niat Quran kada, cuman membaca narai. Nah, itu 2 nang dibolehkan, niat membaca Quran tadi. Wa yahrumu fi sintaini, dan haram pada dua macam, yaitu tujuannya membaca Quran, tujuannya atau niatnya membaca Quran saja, atau membaca Quran serta zikir. Nah, itu nang haram, 2 macam juga. Wa hadza tafsil, dan ini perincian, yajri fi azkaril Quran, berlaku pada segala zikir-zikir Quran, banyak zikir-zikir Quran. Wa ghairiha, dan yang lainnya, kama wa'izihi, seperti nasihat-nasihat, wa ahkami, dan hukum-hukumnya, hukum-hukum Al-Quran. Nah, wa fima yujadu nazmuhu, dan berlaku juga pada Al-Quran yang didapati susunannya, ay lafzu, lafaznya fi ghairil Quran, pada selain Al-Quran, kal mazkur fi kalam musannif, seperti yang disebutkan di dalam perkataan musannif, seperti yang tersebut di kitab-kitab fikih, misalnya tasawuf ada, tapi tujuannya mengisahkan. Nah, kadang niatnya membaca Quran. Nah, niatnya menasihati atau menyatakan hukum. Nah, itu asal niatnya aja tadi yang dipandang.
wa ma la yujadu nazmuhu illa fihi, dan berlaku juga tafsil di atas itu. Artinya bilanya niatnya tadi niat zikir boleh, atau ada niat sama sekali boleh. Bila niatnya membaca Quran haram, bila niatnya membaca Quran beserta zikir haram. Nah ini juga berlaku ma la yujadu nazmuhu, bacaan yang tidak didapati susunannya atau lafaznya illa fihi, kecuali di dalam Al-Quran. Kasuratil Ikhlas, seperti membaca surah Al-Ikhlas. Nah, wa ayatul kursi, wa ayatul kursi, dan ayat kursi alal mu'tamad. Nah jadi bagi bebinian-bebinian yang haid atau yang nifas, atau laki-laki yang junub atau perempuan yang junub, amunnya kebiasaan atau hendak guring bacaan, baca bismillah misalnya, membaca membaca qul huwallah, qul a'udzu billahi, qul a'udzu binnas, ya kan, membaca ayat kursi, niatnya niat zikir kada apa-apa, walaupun dalam keadaan haid ataupun nifas, asal jangan ada niat membaca Al-Quran, jangan ada niat membaca Quran serta zikir. Jadi niatnya khususkan untuk zikir atau mengambil berkat tadi, atau berlindung. Nah itu boleh tadi dibaca dengan niat zikir atau doa bisa, ya. Ya Rabbana atina fid dunya hasanah, itu ada di Quran. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina, itu ada di Quran, ya kan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin, itu di Quran. Jadi doa-doa itu, nah, kalau niatnya untuk kesan berdoa, kada apa-apa dibaca walaupun orangnya junub ataupun haid. Jadi kalau ada amalan-amalan yang biasa diamalkan lalu terkendala oleh junub atau haid, nah niatnya aja yang dibujurkan supaya kada haram membacanya tadi. Wasabi'uha, yang ketujuh, wasaminuha, dan yang kedelapan. Langsunglah digabung, yaitu al-muqsu fil masjidi, berdiam di dalam masjid. Nah, hukumnya haram bagi orang yang junub. Jadi kada boleh dalam keadaan junub masuk ke dalam masjid, berdiam di masjid. Wa taraddudu fihi, bolak-balik di masjid. Walaupun kada bian tapi pulang-balik di dalam masjid nih, kujok-kujok. Misalnya kaum bahasa sapu di masjid, ya kan, junub, nah kada boleh tah, mandi dulu, tajun sumur tah, ya kan. Cuman kalau misalnya aja nih kan malayur nih, padahal junub jam 4 lewat berapa dah? Para subuh dah jam 5 misalnya, mandi apa kalandungan kena buka mek, ada Jepang caranya, yaitu mengikut pendapat Imam Ahmad bin Hambal. Sidin membolehkan orang yang junub itu masuk masjid, tapi syaratnya berwudu. Bila kada berwudu kada boleh masuk masjid. Ini mazhab Imam Ahmad bin Hambal. Kita pakai apabila dalam keadaan tapalipit. Nah boleh aja. Nah, katakan kau mah, ya kan? Kalau pina, ya kalau. Jadi kalau pina nang kalandungan, jadi kawajak itu. Jadi padang menghidupi mek, mandi dulu, ya Allah. Satu mat tadi menghidupi mek aja, bahnya mandi. Nah nyar biasa ke masjid. Wattaraddudu fihi, dan berbolak-balik kujuk-kujuknya kita di dalam masjid, walaupun kada berdiam, ai fil masjid. Bi khilafi uburihi, bersalahan melewati masjid saja. Kalau melewati itu dari pintu situ ke situ,
tu lalu aja sekali pintas tu lalu nang kujuk-kujuk tadi pulang balik itu nang haram tadi. Jadi kalau nya lalu itu sekali pintas saja lalu ngarannya. Fa innahu jaizun, maka sesungguhnya melewati aja melalui aja itu hukumnya boleh. Liqaulihi ta'ala, karena firman Allah Ta'ala, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, dan tidak boleh juga orang yang junub berdiam di masjid, maksudnya illa abiri sabilin, kecuali orang yang melewati jalan aja. Wa kharaja bil masjid ar-rubat, keluar dengan kata-kata masjid, kada termasuk masjid nih ar-rubat, yaitu asrama. Asrama nah kayak rumah kaum tuh, kada termasuk masjid, kada masuk itu rumah. Wa musallal id, dan tempat sembahyang id, nah di lapangan atau di langgar atau di musalla, nah itu kada termasuk. Wa nahwihima, dan seumpama rubat dan musallal id tadi. Fala yahrumul maqsu fiha, maka tidak haram berdiam bagi orang yang junub tadi padanya. Walat taraddudu, dan tidak mengapa juga berbolak-balik pada selain masjid tadi seperti rubat dan musalla. Wa yughtafarul maqsu fil masjidi wat taraddudu fihi li daruratin, dan dimaafkan berdiam di dalam masjid, wa taraddudu fihi, dan berbolak-balik di dalam masjid, li daruratin, karena darurat. Ka'an ihtalama fihi, sepertinya ihtilam di dalam masjid, guring di masjid, ihtilam, ya kah? Walam yakhruj, dan kada keluar daripada masjid, li khaufin, karena takutan. Takutan apa misalnya hari malam, menurut kita ini kada takutan nah kalau keluar malam. Mungkin kayak di padang hutan masjidnya nih, ya Allah ada harimau malam, kedua nih au nahwi, atau seumpamanya. Nah itu nang haram bagi orang yang junub. Nah wa yahrumu bil haidi, dan haram juga bagi orang yang dengan sebab haid ini. Wa misluhu an nifas, seumpamanya adalah nifas, seumpama haid. Asyaratu asya, 10 perkara. Yang pertama ma yahrumu bil janabati, yaitu sesuatu yang haram dengan sebab junub tadi. Wa huwa samaniyatu al mutaqaddimah, yaitu ada 8 tadi. Itu juga haram untuk orang yang haid. Wa tasi'uha, yang ke-9 adalah as-shaumu, yaitu puasa. Orang yang haid ini kada boleh puasa, haram puasa, tapi wajib diqadha. Bil ijma'i, dengan sepakat ulama. Haram artinya orang nang haid itu puasa, kadanya berpahala. Pangan puasa berdosa, mana lapar mana berdosa, dia kedosa puasa, ya Allah. Wa yajibu qada'uhu, dan wajib mengqadha puasa di hari-hari di luar bulan Ramadan. Nah 2 bulan aja lagi kurang kita puasaan, ya Allah. Ya kurang lebih 88 hari lagi hari raya. Sadang mukar bejo dah, ya. Bi khilafis salati, bersalahan dengan sembahyang. Kalau sembahyang orang yang haid ini kada wajib haram, dan kada wajib mengqadanya. Tapi nang mau tamatnya bang boleh mengqadha, boleh aja diqadha nih hendak mengqadha, tapi ma'al karahati, beserta makruhnya mengqadha sembahyang nang ketinggalan di waktu haid tadi. Wan iqaduha naflan, umannya sahnya sebagai pahala sunat saja. Wala tusabu alaiha, dan tidak diberi pahala atas mengqadha sembahyang ketika haid tadi. Min haitsu kaunuha salatan, dari keadaannya itu sembahyang. Bal min haitsul qira'atu wa zikru,
akan tetapi diberi pahalanya dari segi bacaan dan zikir ya. Jadi nang bacaan itu diberi pahala bagi orang nang mengqadha sembahyang ketika haid tadi, padahal kada wajib mengqadha. Wa asiruha yang ke-10 yang haram bagi orang yang haid dan nifas itu ialah at-talaq, yaitu dicerai atau ditolak ketika ia haid, itu haram. Litadarruriha, karena mudaratnya si istri itu bitulil muddati, dengan lamanya masa iddah. Belawas jadinya madang suci diulah hanya dihitung 1 kali suci. Jadi iddah talak, orang yang iddah talak ini 3 kali suci dalam mazhab Syafi'i. Kalau nya hamil ditolak atau dicerai ketika hamil, iddahnya sampai melahirkan. Walaupun umurnya sudah 9 bulan 9 hari dah. Dahatan sakit parut bini ditolak, kada lawas keluar habis masa iddahnya. Kalau nya tolak kalau nya iddah wafat laki, iddahnya 4 bulan 10 hari lawas ya lah, lawas. Asalnya pang setahun lagi bikinnya lawas lagi setahun. Berbila sungkawanya bini tak kematian laki 4 bulan 10 hari. Selain wajib ba'iddah, wajib juga ba'ihdad. Ba'ihdad itu kada keluar rumah, meninggalkan berpakaian yang bagus-bagus, meninggalkan berhias-hias. Itu ihdad ngarannya. Bila kematian laki, wajib kayak itu binian 4 bulan 10 hari. Jadi kada saruan dahulu maraha, kada saruan, kada nuntut ilmu dahulu. Kada ke pasar. Ini mbah mati laki seminggu ke pasar sudah bingking ngebelang ya. Nah ini kada tahu dihukum karena kada tahu tadi. Padahal wajib 4 bulan 10 hari. Ini itu tanda berbelasungkawanya seorang istri kepada suami yang meninggal. Menkuitan meninggal kada kayak itu. Anak kada ada istilah beiddah, anak atau beiddah kada ada. Bila mati laki wajib beiddah dan beiddah tadi. Nah jadi perempuan yang sedang haid haram hukumnya ditalak, artinya berdosa kita mentolak ketika haid itu. Lianna zaman al-haidi wan nifas la yuhsabu minal iddati, karena bahwasanya masa haid dan nifas itu tidak dihitung daripada iddah. Karena dihitung masa iddah itu ketikanya suci, bilanya suci hanya dihitung 1. Jadi talawasi ya kita. Kalau istri tadi dicerai ketika haid dan nifas itu belawas masa iddahnya. Nah wa qaulul musannifi wa yahrumu bil haidi insyaallah minggu yang akan datang. Nah jadi untuk pertanyaan minggu tadi tentang masalah kulit atau lapik Quran nang pacolnya, kayak apa hukumnya? Nah itu ada keterangannya di dalam kitab Sabilal. Jadi di situ ditafsir dirincikan sedikit. Bila lapik itu masih dipadahkan orang lapik Quran, apalagi lapik kita ini kan bertulisan Al-Quranul Karim, ya kan? La yamassuhu illal mutahharun, ya kan? Bila masih dipadahkan lapik Quran, kada boleh dijapai dalam keadaan kada berwudu. Gitu. Nah kalau yang sudah kada dipadahkan orang lagi lapik Quran, misalnya kayak lapik bahari nang polos, asalnya lapik Quran, lalu diganti lapik kitab biasa pulang. Ampih orang nyambat lapik Quran, kada apa-apa, nang pacol tadi dijapai dalam keadaan kada berwudu. Nah itu jadi rinciannya itu bila masih dipadahkan lapik Quran haram dijapai kada berwudu. Nah adapun masalah tafsir Jalalain apakah boleh dibawa dalam keadaan berhadas atau kada,
Nah itu keterangannya di dalam kitab I'anatul Talibin. Di situ ada ulama Yaman yang menghitung huruf Al-Quran dengan huruf tafsir lainnya. Ternyata tak banyak huruf tafsirnya, beberapa huruf saja, sedikit tak banyaknya daripada Qurannya. Maka diambil kesimpulan di situ boleh aja membawa tafsir lain itu walaupun tanpa untuk membawanya lain menyentuh nang di dalamnya tuh. Kalau tak sentuh Qurannya kan boleh juga ini membawanya di dalam tas misalnya. Nah tapi amun kawatu membawa kitab nang lain, jadi supaya niatnya membawa barang lain selain tafsir tadi. Jadi sin nang apiknya membawa tafsir lain itu dalam keadaan berwudu juga itu. Nah mungkin ada pertanyaan 5 menit lagi waktunya perlu dibahas. Apalagi ya bapaknya kada sama aja di dalam kitab tuh biar tuha bangka tetap wajib baidah lawan baidah, baidat lawan baidah tadi. Biar Tuhan ada dia lagi nang kepinginnya ya kan, biar istilahnya gratis gitu, ada dia jenah hukumnya tetap wajib kayak itu. Nah itu hukumnya sudah, karena di dalam fikih itu li'anna likulli saqitatin laqitaton ya. Setiap barang nang tagugur itu ada jenang tukang pilih, artinya satu hatuhannya manusia ada aja nang hak hendak kayak itu, ada aja nang kepingin nang kada tapi normal juga kalau ya. Jadi tetap aja baidah atau baidah tadi walaupun sudah tua karena itu hukumnya umum gitu, umum aja. Salidah. Nah jadi untuk pertemuan yang akan datang itu ada tambahan daripada pensyarah tentang keharaman haid dan nifas. Ini bertambah di sini, yaitu watak, jima, istimta, dan bersenang-senang di antara pusat dan lutut. Nah itu hanya membahas tentang masa-masa haid dan masa-masa nifas, lalu membahas tentang tayamum. Nah, tayamum ini jarang kita menggawi, kada tagawi, kada suahjul menggawi juga. Nah hanya masalah membatalkan wudu sudahlah, oh sama aja membatalkan tayamum sama membatalkan wudu. Hanya masalah syarat-syarat sah sembahyang. Hanya masalah puasa jauh lagi, padahal kita ini para puasa sudah. Nah, cuma karena disinggung-singgungnya sedikit tentang puasa itu. Nah, di malam pertama kita berniat dua niat. Ya Allah, malam pertama itu kayaknya pertama niat kita mengikut Imam Syafi'i kita sendiri, mazhab kita sendiri, yaitu seperti biasa setiap malam. Nah lalu kita di malam itu juga berniat mengikut mazhab Imam Malik yang membolehkan sidin itu berniat puasa itu sekali aja di malam pertama Ramadan untuk sebulanan. Nah jadi mazhab Maliki membolehkan berniat itu sekali di malam pertama untuk sebulanan. Nawaitu sauma syahri Ramadan jami'uhu atau jami'ihi lillahi ta'ala. Sahajaku puasa bulan Ramadan sekaliannya fardukan Allah Ta'ala. Dia mengikut Imam Malik. Dan yang perlu diketahui juga masalah yang membatalkan puasa kayaknya. Masalah musafir ketika puasa, mudik itu kan banyak orang bulan puasa hendak raya biasanya. Cuman yang kada tahu nih
bilanya musafir itu aja boleh kada puasa. Padahal boleh kada puasa itu apabila inya keluar pada kampungnya sebelum subuh. Kalau nya tulaknya jam 9, jam 8, jam 7, hanyar berangkat dari kampung, di jalan kada boleh batal tak, kecuali lucut. Nah, kecuali lucut kada awal lagi lama dah, kada awal lagi mau kada pacah, nah ya hanyar pacah. Tapi selamanya mampu kada boleh pacah tak, kada boleh pacah. Kalau muntah bang, ya kalau muntahnya memang kada disengaja, ya memang parut mau ulah-ulah kada batal. Nah, nang batal itu beristilah memuntahkan, beristilah muntah. Lawan juga orang nang musafir hari Jumat. Musafir hari Jumat itu boleh di jalan kada Jumat diganti lawan zuhur apabila tulaknya juga sebelum subuh. Jam 9 tulak kamuntai di jalan kada Jumat. Nah ini kada boleh, ini haram hukumnya. Wajib di jalan itu mencari masjid berjumat. Bila kada berjumat berdosanya. Nah jadi bila hendak kada berjumat itu keluar dari kampung sebelum subuh. Sebelum waktu subuh itu sudah keluar dari kampung. Nah itu nang boleh kada berjumat di jalan diganti lawan zuhur di rumah 2 rakaat boleh. Nah, tapi kalau ya jam 8 tulak jam 9 di jalan ya tanggung singgah kan aja di rumah sembahyang zuhur. Nah ini berdosa. Kada mesti nang bila musafir itu boleh kada berjumat terus kada. Nah musafir sebelum Jumat tulak dah lain. Sebelum hari Arba tulak dah. Oh itu sudah berarti jauh sebelum halnya kada malja masalahnya ini di kampung halamannya itu. Nah ini jangan sampai tergabung antara ada di kampung halaman lawan musafir itu. Nah kalau kita sudah musafir di jalan hari Rabu tulak lalu hari Jumat itu masih boleh kita kada berjumat gitu. Nah digabung kan misalnya zuhur lawan asar jamak takdim boleh aja sudah. Yang penting tadi nang tulak hari Jumatnya itu, nah nang mulai rumah mulai kampung halaman itu nang kada boleh nyama meninggalkan sembahyang Jumat. Banyak nang kada tahu. Kira bila musafir tuh boleh terus. Padahal belum tentu. Syaratnya itu nang ada diperhatikan syaratnya. Nah, mungkin sampai di sini pertemuan kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan dapat kita amalkan dan berberkah dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna ikhlas bi talabil 'ilmi wa bi nashri bi jami' ta'at. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyubal mu'allimin 'anna wa tadza barakatuh 'alim 'anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.